Merhaba Çolak. Büyük Bey seninle görüşmek istiyor. Şahsen aradığına göre gerçekten acil olmalı. Hayır, neden durduğunu merak ediyor. Alışveriş merkezi ve sonrasında başka işler de olacaktı. Bazı küçük yeşil sinekler üzerimize yapıştı. Küçükler ama yine de midemi bulandırdılar. Siz şimdi neredesiniz? Muhteşem İstanbul'da. En sevdiğim yer. Büyük Bey önümüzdeki hafta bir adam gönderecek sana. Büyük mü? Çok büyük iş. Türk devletine vermek istediğimiz ufak bir mesaj var. Güzel. Benim de ihtiyaçlarım var. Göndereceğimiz adamla konuşursun. Anlaştık. Anlaştık. Ne zaman götürebiliriz hastayı? Kendini toplaması için 1-2 güne daha ihtiyacı var. Sonra sizindir. Geçmiş olsun. Duydun değil mi? Artık bizimsin. Seninle daha uzun sohbet edeceğiz. Hazırız. Geliyorum. Beni yalnız mı bırakacaksın? Merak etme, yalnız değilsin. Nasılsın Azmi? Amca, beni kurtarmaya mı geldin? Evet. Seni kurtarmaya geldim. Şimdi ben istesem seni buradan çıkarırım da bilirsin. Ama sözümü dinlememen çok pahalıya patladı. Çok.